Oh, nah, inilah ni, jumpa ini bekas pelatih ni. Tuh, mancing kita di Payang. Oke, nah. Mulanya melangkah, tekadku membara impi cita. Pagi lagi ya. Dari Masih lagi misi, anu. Misi memburu kerapu, ah. Dari semalam-semalam bah ini. Begini pula ini kalau siang. Banyak kapal di sebelah. Hello guys, hello guys, good morning. Oh, awal pagi lagi guys. Kita memancing di payang. Bukan lagi awal pagi guys, dari semalam ni. Jadi belum ada nasib Olindus. Inilah keadaannya guys di pantai beach Payang. Boleh memancing-mancing. Banyak kemudahan yang ada di sini guys. Ramai orang berkemah semalam. Oh, nampak kah kemah di belakang? Nah. Orang pigi berpesta guys dari estet. Estet. Mereka telah mengadakan pesta sempena cuti awal Muharram guys. Inilah cuti-cuti Malaysia. Jadi kita ada peluang mancing-mancing guys. Hari ini cuti. Oh iya. Jadi rupanya di sana banyak itu kapal-kapal. Banyak ini sangkar juga di sebelah. Jadi itulah sebabnya ada kerapu di sini. Mungkin ada yang melompat. Oke guys, jadi kita lanjut guys. Nanti kita view-view lagi keadaan di sini untuk pemandangan di beach Payang. Ada dia dapat tu. Oh, tidak sia-sia oh. Nda sia-sia juga menunggu. Akhirnya ada hasil. Mana sudah? Wow. Oh, yo, ini kali lah. Ada balang-balang oh. Gila ya. Dapat juga kau akhirnya oh. Patutlah. Berapa ni? Kenapa sih? Harganya Kerapu. Ikan kerapu ni. Jadi, apa perasaannya? Pegang dulu, Pak. Pegang dulu. Oke. Angkat dulu, angkat dulu. Angkat dulu. Oh. Mana sudah pencepit mah? Oi, masih hidup po. Wuhu. Masih hidup po. Nda ada pencepit kah? Sehat lah di sini dia. Oh iya, ini kali lah. Wuhu. Satu, dua, tiga. Wuh, patutlah sabar saya lagi ni. Tidak pandai anu. Aku berhenti sudah. Wah, barulah. Malam tu bikin pukulan berjaga. Satu malam lah. Oke guys, kita tunggu pancing dulu guys. Kita pancing di sini nih guys. Macam mana sudah pancing kita ini? Pasang sudah ini guys. Tapi belum ada ikan. Oh, pancingnya ini. Bagaimana sudah talinya ini guys? Oh, belum ada ikan ini guys. Belum ada ikan. Harap-harap ada ikan ni pagi guys. Tiada lauk ni. Ini beko. Mau kerja kah ini hari? Ini macam kena tarik ni. Kena tarik kah? bawah, oh, tapi umpannya tinggal sepotong, guys. Sepotong ikan. Kena kepala, guys. Aiya. Apa yang makan ni? Tinggal kepala. Mana ini ya, guys? Satu ekor ikan tinggal kepala. Oh ya, ada mungit pula di sana. Dekat tu kapal. Bagaimana itu mungit tu? Oi, belum lagi buka ini kepala ini, guys. Tersangkut dah ni. Belalat sudah ni. Macam mana kita tengok umpannya? Oh, ini umpannya, guys. Ikan rumahan, guys. Tapi belalat sudah. Tu lalat pun bangun sudah. Kita umpan lah ini, guys, umpan. Kita umpan, guys. Hup. Bukan dalam. Masih lagi berusaha. Bisa dapat ikan no, guys. Bagus beli di pasar. Ikan di pasar lah kalau susah dapat ikan. Pancing ini pun tidak dimakan. Baru nu bagus. Oh, nda sia-sia, oh. Oi, si Alex bah ni. Uhuh, sekali lah. Wah, sudah. Oh. Hebat tu. Jangan-jangan terjatuh tadi dari kanan. Kena halau itu. Kena halau. Oi, masih bernapas, oh. Masih bernapas. Oh. Fresh lagi, oh. Kena telan tadi. Ada lepas. Inilah jago. Jago pancing, bah. Saiz tu sama. Oh, tahu sudah aku dia punya takat. Sini saya nanti kalau datang. Tak mau pindah. Wuhu, yes. Ya, ya, ya. Dua ekor dulu, ah. Iya. Kena halau bah tadi lah, halau. Kena halau bah itu. Ngam juga dorang tarik sangkar, dihalau pigi sini itu ikan. Nda sia-sia, oh. Nda sia-sia, oh. Ada lagi kalau begini nih. Macam mau pasang lagi, bagus pasang pancing lagi nih. Iya. Nda payah pigi naik kapal. Iya. Itulah besar kan? Itu lagi besar. Ada lagi satu yang besar tu, sampai patah dia punya joran. Nda dapat. Nda dapat. Oh ya kah? Wuhu, ambil nama sajalah. Pinjam nama. Ya, ada juga potongan lah. Oh, ikan, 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 ikan. Wuhu, ini ikan kerapu, guys. Oh, ini ikan kerapu fresh dari ladang. Fresh dari laut, bukan ladang. Kau nampak tak ini berkipas-kipas lagi? Ini mau dekat 3 kilo, guys. Dekat 3 kilo. Kuning-kuning lagi, oh. Dikali lah. Nah, fresh. Berkipas-kipas lagi. Tapi dia punya gigi ni tajam. Ui, patay yung umpan niya, ui. Kanano yun? 1 hour later. Oh yo, ini yang ketiga sudah. Hebat tuh. Bersusun, oh. Ini kali lah. Dua sudah, guys. Ini kali lah, guys. Dapat tiga kerapu, cukup lah. Oi, macam mana mau pegang ini? Abang Yusuf, abang. Masih hidup, oh. Awas, awas. Oh, agak-agak lah kan. Orang punya ikan. Hui. Boleh lah. Oh, 3 kilo lah ini. 3 kilo. 3 kilo lebih. Oh, ini mulutnya, guys. Kena alang-alang, oh. Kenalkan. Ikan. Fresh, fresh. Kalau ini pasar, mau sabar juga baru dapat ikan, ah. Aku sudah berhenti. Tahniah lah. Oke dulu. Lama sudah. Abang, adik, ayo. Di sebelah situ baru dia angkat. Sini boleh, abang, adik. Aku rasa yang terlepas oleh Cina itu. Itu. Oke lah, besar kan? Besar lagi yang semalam. Belum datang lagi tu. Belum datang, nah. Satu hari dia dapat enam ekor itu. Oh, macam juga menyelam, ah. Macam juga tangkap ikan. Susun pigi sini kah semua? Itu batu kamu susun di sini? Ya. Kasih rapi dia. Menyusun nanti batu balai nah. Kumaraja. Kumaraja na tu. Hah? Kau mau kasih makan kah? Kurang magapon ng mulong-tulong. Ay, kan mo, modok ino. Akan, akan ang daway. Modok, oh. Ano, sidwang. Sidwang isida. Dia lari mana tadi? Di sini kah? Kalau di sini bagus tu, aku pancing. Nah. Begitu lah. Dapat sudah. Jinak mo. Oh, dapat sudah itu kalau begitu. Dapat sudah. Orang itu. Tersangkut. Iya. Dah langgar sudah itu. Jinak mo. Dapat sudah dia. Pakanun bagaimana? Ikan dia. Nah, itu sudah. Dapat sudah. Dapat sudah. Dapat sudah. Dapat sudah dia. Oh, iya. Lari. Dapat sudah dia tu. Ganas bala no. Kalau sudah dapat sudah dia tu. Orang itu bala no. Bati mat tiupan. Sama juga. Wih, besar oh. Dapat sudah dia tu. Dapat sudah. Boleh tahan. Wow. Nana wala gamaun dito din. Ano ko ano din, oh. Ade. Titihon wala jud tino pogi wala. Emoti. Kenapa ada bot? Orang jalan, bot. Bot kamu. Oh, double, double bed, having. Laju, oh. Kau maniwan apa? Dapat tu. Ada lagi kah? Bagi-bagi lah. Apa dia mau gambar? Makan. Dia mau makan. Oi, kau pancing kah itu? Kau pancing? Oi, perasaan. Mantap tu. Kasih masuk konten kau, ah. Ada lagi sana, wah. Bagi, bah. Boleh tahan, ah. Ay, si Ebon belum pegang. Ebon, pegang kau, Ebon. sudah saya. Puas hati kan? Ada sudah balik. Iya. Oi, nda sia-sia memancing ini hari oh. Saya dapat ikan. Wuhu! 3 kilo lebih. Tembirang. Tembirang saja, Nevan. Mana sudah ikan tu? Terlepas kah? Ikan? Kena ikat sudah. Ada lagi kah? Sana kali ada, bah. Betul tu, sampai patah. Kecil kan. Masih bernapas, bah. Boleh lagi ternak ni. Kasih besar lagi. A few moments later. Okey, kawan-kawan, kami mau salam batu ni. Sambil menyelam batu, sambil menyelam ikan juga. Okey guys, sudah kita mandi-mandi ni sama dengan kawan-kawan, tiga orang, orang Payang. Kita pigi mandi dulu yang sebenar. Ini kali lah guys, sambil kita memancing, sambil kita menyelam. Kita tengok dulu tempat sini guys, yang dalam. Ada juga di sini, guys, dalam ini di jeti-jeti. Woi, kita mau terjun ini. Mau terjun kah? Ada kah pancing kamu tersangkut? Oh, sudah.